Tere hommikust, armas Valguse kogudus. Tere tulemast taas järjekordsele miniteenistusele. Ja ma loodan, sul on olnud võrratu nädalavahetus ja mul on hea meel, et sa oled meiega kaasas täna hommikul. Nii et kust iganes sa oled, tõuse püsti, ülistame Issandat, sest tema on hea. Amen. Halleluuja, Isa, me täname sind. Me täname, et sina oled alati meiega. Isegi kui me ei tunne, isegi kui me ei tea, sina oled meiega. Sa juhatad meid, sa julgustad meid, sa trööstid meid. Mida iganes me vajame, Isa, sinul on seda meie jaoks. Ja Isa, me täname, et me võime oma mõtted panna kõrvale ja sind austada oma häälega, oma kehaga, oma lauluga, oma südamega, Issand. Isa, sa oled nii hea. Me laulame sulle, sest sa oled hea. Sa oled igavesti hea. Halleluuja. Halleluuja. Tänu sulle, Issand. Sa tulid maale, et meil võiks olla elu. Elus sinuga on hea. Sul toome tänu ja ülistuse laulu. Sa oled hea, sa oled hea. Püha. Püha, püha, halleluuja. Universumi kuningas me Isa hea. Sulle nii võime lahulda me igavesti. Igavesti. Sa oled ustav. Sa oled ustav, saab kogu maailm näha. Su tõotused ei hävine. Kes sulle loodab, su sõnast kinni hoiab, saab peagi näha vastuseid. Püha. Püha, püha, halleluuja. Universumi kuningas me Isa hea. Halleluuja. Püha, püha, halleluuja. Sulle nii võime lahulda me igavesti. Su käes on vägi, mis alistanud surma. Kõik haigused on võidetud. Halleluuja! Sa oled elu ja vabaduse tooja. Ja hirmu tundma ma ei pea. Universumi kuningas me Isa hea. Püha, püha, halleluuja. Sulle nii võime lahulda me igavesti.
Isa, tõesti, et sa oled nii hea. Pole keegi sinu sarnane. Sina, kes oled alati ustav. Kes oled järele andmatu. Selles, kuidas sa meid armastad. Kuidas sa meie järele käid, issand. Kuidas sa andestad. Halleluuja. Halleluuja, issand, sina oled hea. Sa oled nii hea. Iga päev sa oled hea. Amen. Kas te mitte ei tahtnud igavesti laulda praegu tal? Mina küll tahtsin. Issand on nii hea. Amen. Aga nüüd meil on võimalus kuulda Jumala sõna ja meil on külas täna üks armas vend Lootuse külast ja tema nimi on Jaanus ja paneme oma südamed valmis selle jaoks, mis siis Jumal tahab sulle rääkida täna meie venna Jaanuse läbi, nii et ole hea, Jaanus. No nii, tere, kallis kogudus. Mul tehti ettepanek siin natukene Jumala sõna jagada Harri Sea Mai poolt ja see on mulle väga suureks auks muidugi. Ja mõtlesin siin, ega mul seda ettevalmistusaega väga pikalt ei olnud, aga mõtlesin, et räägin natukene, mida endast kujutab päästmine, mida see nagu kristlikus maailmas tähendab või kristlikus ilmas ja mida ta nagu mitte kristlaste jaoks tähendab. Ja siis natukene räägiks, mis asi on meeleparandus ja siis mis on püha vaim, kes on püha vaim, vabandust, ja mida püha vaim meie sees teeb. Alustaks siis pääste, kui niisugune sõna on võib-olla maailma inimese jaoks või niisuguse lihaliku kristlase jaoks, mis on pääste, et kui me kukume vette, hakkame uppuma ja siis pääste tuleb, viskab meile päästerõnga, siis me loeme seda päästeks. Või kui me oleme kuskil päris orjaks ja kuskil tuleb keegi kena inimene, ostab meid vabaks ja ta kingib meile vabaduse. Me võime seda seostada kui päästet. Aga kristlik päästmine, ütleme siis Jumala päästmine on, võib öelda, niisugune üks kõige tähtsamaid samme meie elus, kus me anname oma elu nagu Jumala kätte ja võtame ta oma südamesse elama. Ja sellega siis tuleb meile ka püha vaim, kes hakkab meie tegusid ja toimetusi juhendama, õpetama, rääkima, mis on õige, mis on vale, aga
enne seda, et see kõik juhtuda saaks, et me võtaksime seda päästet nagu tõsiselt, me peame olema Jumalale meelepärased. Ja et olla me Jumalale meelepärane, siis me peame tegema niisuguse sammu nagu meeleparanduse. Et mis see on nagu meeleparandus iseenesest on, võib teda öelda nagu üks kurvastus nagu minevikust. Et me, kui mõtleme oma tegude üle järele, kas need on siis teod, mõtted, mida iganes, ütleme siis patt piibli mõistes. Et kui me mõtleme, et me oleme midagi valesti teinud, siis nagu tekibki niisugune kurvastus, et me oleme nagu midagi valesti teinud ja me peaksime nagu midagi, et Jumalale meelepärane olla, me peaksime hakkama uut moodi tegema. Ja see nagu ongi meeleparandus, et me muudame oma käitumismudelit, oma väärtushinnanguid sõltlastele, minule kui kunagisele sõltlasele. Ma olen hetkel sõltlane, aga ma lihtsalt suudan oma sõltuvust kontrolli all hoida. Et sama sõnavara kindlasti tuleb muuta ja samm-sammult liikuda piibli tõdesid järgides ja saades Jumalale üha meelepärasemaks. Ja nagu üks hea kirja kohtki on piiblis, et see 1. Johannes 1.9, et kui me oma patud tunnistame, on tema ustav ja õige, nii et ta meile annab patud andeks ja puhastab meid kõigist ülekohtust. Et kui me järgime seda kirja kohta, siis me olemegi paratamatult juba Jumalale meelepärased ja sellega siis hakkavad need püha vaimu töö ja need viljad hakkavad nagu meis välja paistma. Meie igapäevaelus, meie mõttemaailmas, meie tegudes, meie käitumises. Ja kui sa seda kõike piisavas usus, nagu öeldaksegi, igal ühel on oma usu mõõt, aga kui me teda piisavalt mõõduga teeme, siis need viljad hakkavadki paistma meie tegudes, nagu ma ennast ütlesin, ja käitumises ja mõttemaailmas, millega me saame ka teistele eeskujuks olla. Ja sellega kaasnevad igasugused Jumala õnnistused. Ja Jumal armastab meid kõiki ja oma õnnistustega ta tagasi ei aia. Ja see on tore, et kui Jumal armastab meid ja ta õnnistab meid, ja kui meie oleme päästetud, siis nagu piibel ütleb, on ka meie pere päästetud, et see on üks niisugune hea tunne käia koos Jumalaga, teenida teda, teenida teisi inimesi, tunda, et sa täidad nagu oma kohta tema kuningriigis, see ongi nagu üks suur õnnistus. Et nagu lühidalt nii palju siis, et amen, aitäh. Amen, suur tänu sulle, Jaanus. Väga oluline teema, millega me peaks tegelikult iga päev, ma arvan, tegelema, et iga päev me peame tegelikult meelt parandama. Et isegi kui me oleme päästetud, siis meil ikka tekib neid asju, millest meelt parandada uuesti ja et me oleksime puhtad isa ees ja patud üles tunnistama. Aga nüüd me tuleme andmise juurde. Meil on kõigil võimalik vabatahtlikult toetada Valguse koguduse tööd ja seda siis saad teha ülekandega Valguse koguduse arvele ja anna nii palju, kui su südames on. Ja piibel ütleb meile õpetussõnad 11.25. Hing, kes jagab õnnistust, kosub ja kes kastab teisi, seda ennastki kastetakse. Ma loodan, sa oled kunagi oma elus kogenud seda õnnistust, mida su hing saab, kui sa jagad välja õnnistust, siis see hing kosub, see saab nagu suuremaks ja rohkem täis. Ja kui sa kastad teisi, see kastab sind ennast samamoodi. Ja üks
inimene on öelnud niimoodi, et paljud inimesed on valmis Jumalale andma au ja tunnustust ja me seda täna hommikul esimese asjana tegime ka, me laulsime talle kiitust. Aga mitte väga paljud inimesed ei ole valmis andma talle raha, sest et see on midagi, mis võtab mingi koha tema südames. Aga kui me kogu oma südame oleme andnud Issandale, siis tegelikult ka raha ei peaks hoidma meid kinni meie südames. Nii et ärme hoia raha südames, vaid hoiame Jumalat südames. Nii et Jumal saaks ka meie raha kasutada. Ja kui sa annad Jumalale, sa tead, et sa ei jää kunagi vaesemaks. Aga anna vabast tahtest ja nii, kuidas südames on, sest et meie igatsus on ja meie visioon on valguse koguduses, et Viljandimaa võiks olla täis Jumala valgust, et see pimedus võiks põgeneda siit. Ja seda pimedust on palju, aga valgus, kuhu iganes ta paistab, seal valitseb valgus ja meie igatsus on jõuda väljapoole sellest koguduste ruumidest, kus me oleme loomulikult ja jõuda nende armsateni, kes on veel pimeduses, kes on veel üksinduses, kes on patus, meeleheites, kes vajavad tegelikult Issandat ja vajavad rahu ja kõik inimesed vajavad tegelikult. Nii et anneta siis nii palju, kui su südames on. Ja samal ajal, kui sa siis ülekannet teed või kui sa oled juba ära teinud, siis võime koos laulda veel ühe laulu. Kordokas kroon see piinas sind, nüüd särad austuses. Me jalgu peesid kõlvili, nüüd kummardun su ees. Sa maksid meie pattusüü, nüüd vabad oleme. Su armastus on täiuslik, halleluuja, see särab kõigile. Võit. Mis meid korda heldas, on sinus võidetud ja ristil nähtud armastus nüüd elab minu sees. Halleluuja, me võit. Tema vaimu
see kivi vere seest ja üles tõusnud kuningas, ta surmaalistast, ta surmaalistast. me võit on Jeesuses, kõik au me päästjale. me võit on Jeesuses, kõik au me päästjale. Halleluuja, issand, sulle kuulub kogu au. sina oled meie päästja, Jeesus, sest sinuga koos me oleme võitjad. me oleme rohkem kui võitjad, issand Jeesus. aitäh sulle tänase hommiku eest, selle teenistuse eest. aitäh selle uue nädala eest, mis meil ees seisab. palume sinu tarkust, sinu juhtimist, issand. et me teeksime õigeid valikuid, issand. me käiksime sinu plaani järgi, issand, sel uuel nädalal. Jeesuse Kristuse nimel. Amen. Amen, armsad. Selline oli meie teenistus. Võrratut päeva jätku teile. Jumal õnnistagu sind ja kohtame juba varsti.